Joto tongkosong lukurokno aswk bisi laikha, kebono puitu chaliya. Tiprasa bosongno birmani yakni yak kak rwnai thwngrwng bodol hwnwi. Aboni bagwi tabuk Tipra hani bwsarok agini simino bubagra bai naikoljak. Phiyaba tabuk bubagra bai naikoljak ha swnam manya phano lukusong raidani bisingtwi bubagrano kha phurjagwi logi rinani tiyar wnglaijak Tipra hani bwsarok. Bubagrano puitu chawi yoksama mannani khatungwi bwskangni chongbario bubagrano no vote rwui kwplai khlainai lukurokni khatungmung. Obono rwksawino tini 49 Samono Assembly hati himbotok twi tortwi torwi Samono hati kwlwi rwkha borom gwnang Hongso Kumar Tripura. Tai o himbotogo phaiwi BJP, IPFT yakarwi khungnwichi nukhungni khorok dokchisa voter Tipra Motha bodolni bana romkha. Bodol yakarwi phainairokno bodolni bana yapharwi lamsogwi nakha Tipra Mothani candidate borom gwnang Hongso Kumar Tripura. Tai 49 Samono Block President Dilip Debbarma akosong. BJP dol yakawi chini dolo kisu IPFT bo tongo. 20 family chini Binondo Tripura ebong Pitorai Reang aro onnanno netritwe chini Gomeda Tripura borokni netritwe 20 family, 61 voter, 100 ta voter chini BJP yakawi chini Tipra Motha party o chini bubagrani je ideology, bubagrani je nahormung, bubagrani je thansani marino chini Greater Tripura Land no ebong agami Bidhan Sabha nirbachon no bwskango lagwi borok chini Tipra Mothani prarthi no bipul boi joy khlai chini bubagrani yakno kwrak khlainani bagwi, bubagrani yakno mojbut khlainani bagwi tini BJP yakagwi, orthat IPFT yakagwi chini dolo tini ongshogrohon khlai paikha. Ang jara je team leader, orthat chini leader jara IPFT ebong BJP ni phainai, jara leader rokno ang khabai khubai lamsago, o elakani candidate hisabe, orthat bubagrani candidate hisabe, Tipra Mothani candidate hisabe ang dridho biswas je agami 16 tarigo chini jara joining khainai rok tini kwcham kwtal hiyangwi chwng ekotrito babe agami dino protekti polling station o thangwi chwng vote rinai Tipra Mothani mario je anaros mario, pineapple mario, amtwi mario chwng vote rilaiwi chini prarthino chwng joy khlainai ebong ang asa khaio norokni prarthi hisabe ani dridho biswas agami 2 tarigo chwng omo hai khlai bijoy misil khlai lainai joto bai kha baksa khlaiwi, BJP party hai chwng Chakma Tripura hinya, Pahari Bangali hinya, dormo borno chwng khlaiya, chwng joto ek sathe unnoyon khlainai Samono elakano. Ang biswas khaio agami 16 tarigo ebong o Bidhan Sabha kendroni BJP komor sinai ebong BJP utkhat wng sinai, BJP o Samono Bidhan Sabha kendro kwrwi wng sinai, chwng joy nischit, chwng bijoy misil khlainai. Norok joto bijoy misil khlai lainai na bwle na? Bijoy misil chwng joto khlai lainai. Hambai. Mo bo thaio tini phai borok nwng bai kwrwng phaikha. Tini chini sadharon kuno jaga gari gura rijakya. Miya phuru chini birat ekta bishal je gathering, mass gathering, bubagrani mass gathering paimani pore kwbangma borok kwchalni rok abo khai thangmani tini, abo khai er pore bo tini prai hajar hajar chini rally o. Ekdom sara Samono kapai rikha, Samono Bidhan Sabha, Samono bazar kapai kha, lama koma theke suru khaiye dokan pat porjonto ekdom block wngbai kha gari gura porjonto. Tini chini bwrwi rok buma bodolni nara netritwo tongnai rok, chini oro Banmala theke suru khai chini Susmita Reang theke suru khai aro onnanno netritwo rok tongo, ang jotoni mung salia bwrwi rokni buma bodolni, YTF ni bo tongo chini Umakanto Tripura, aro onnanno Komlacharan Tripura theke suru khai Monoranjan Tripura, tini Komol Sen Tripura, chini mother songothonni bo chini tongo, Dilip Debbarma, tini block president, oro tini tongo, samil wngo, chini Dilip Babu tini rally o mung nukjakmani bagwi aro kisu chini mojbut wngkha, chini karjokorta rok joto kha bwcha baikha. Ang biswas khlaio agami dino je aro 4-5 din bisingo chwng ekdom army 20 family 61 voter aro phaijaknai tongmani, kintu gari gura osubida ni bai phaimaliya. Chwng agami dino protekte parago chwng aro joining lanai, bibhinno bazar rally o chini sudu joining ar joining, sudu aro kuno kichu kwrwi, sudu Tipra Motha, BJP bo kwrwi, Congress bo kwrwi, Congress, CPM to aro oro kwrwi, dead body bo abo khlailia, puruk sijak, CPM ebong Congress no vote khe vote mangna thangnai, ekmatro bubagrano se vote rilai sinai, abo hai khe swmai tanglai akhok lai khe ani Bidhan Sabha ni borok rok. Hambai. Sanu takhuk chong. Takhuk tai bukhuk chong no sanai. Chini bubagra bini thani kuno obab kwrwi. Bini thani sudu tabuk Tiprasa rokno thansa khaiwi bini logi phan rwui last fight. O last fight o chini 49 Samono assembly o chini takhuk khachuksa takhuk Hongso Kumar Tripura no kwplai kwplai khaiwi belai belai khe vote kwbangma bai kwplai khaiwi chini Maharaj ni sengkrak swnam rohornani bagwi chwng ma chaitongnai. kebengkha, kwbangma bororok bugrano sejakha, kwbangma netarok bugrano hamya salaikha.